Pura Vida! An alleguerten häerzlech wëllkomm hei an der Kichen vun der privat-alternativer Musekschoul BAMS. Jo, ech weess, mir brauche elo net méi onbedéngt doheem ze bleiwen, mussen zwar nach oppassen, awer dennoch sinn ech der Meenung, dat een och Musek maache kann, och wann wa mer kënne erëm bëssen erausgoen, ob Pandemie oder oder ob et dobausse reent oder Donnerwieder ass, dat ass egal, Musek kann een jo ëmmer maachen. Kënnt Dir Iech nach un deen heiten Rhythmus erënneren? Genau, dat war de Rhythmus, dee mer mat de bloussen Hänn gespillt hunn a mam Fouss. Dofir hu mer en och Body Percussion genannt. Haut weisen ech iech, wéi een dee Rhythmus mat Saachen aus der Kichen spille kann. Hm. Fir d'éischt awer nach en häerzleche Merci en Enker un den Rocklab, déi déi Méiglechkeet natierlech ginn, esou e Video kënnen hei op dëser Plattform ze kucken. Mir sinn an der Kichen, gi mer e bësse wullen. Solle mer e bëssen an d'Schief wulle goen? Egal, da maache mir dat elo. Ech hu mech decidéiert fir déi heiten Kichenutensilien ze huelen fir de Rhythmus nozespillen, deen dee mer virdrun mat Body Percussion gemat hunn. Wéi dat geet, ech weisen iech elo e ganz kleng Beispill, muss net esou sinn, ech weisen iech e klengt Beispill wéi een deen dann kéint mat dësen Saachen spillen. Opgepasst! Ech maachen et nach eng Kéier, schloen op den Dësch an dann zweemol op den Dësch, eemol op d'Taass, schéi lues an shaky shaky. Na gell? An elo, ech mengen do feelt awer nach eppes, dat war de Fouss, ne? Komm mir huelen deen dobäi. Juhu! Do sinn ech duerch en Ecker. Lo e bësse méi schnell. An nach eng Kéier. Voilà! Dat war et fir de Rhythmus aus der Kichen. Lo nach eppes ganz Spannendes. Wann der deen doten Rhythmus mat deem aneren zesumme verbannt, also den Body Percussion an deen heiten Rhythmus zesummen, wow, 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 dat kléngt wierklech mega. Kënnt der ganz gäre probéieren, dofir muss awer zu zwee sinn. Passt wann ech gelift Necker op, net ze fest spillen, et geet net ëm d'Stäerkt, mee sondern ëm d'Gefill an ëm d'Kraaft vun der Musek. Wéi dat kléngt, ma da lauschter mol. Ech soen eng Kéier villmools Merci fir d'Nokucken a wënsche ganz vill Spaass beim Ausprobéieren a mir gesinn ons ganz genau ganz geschwënn erëm an da gi mer bëssen d'Schoulsaache kucken. Do sinn och ganz spannend Geschichten, wéi een deen dote Rhythmus maache kann mat Schoulutensilien. Bis dohinner villmools Merci, pura vida!